teman-teman, welcome back to my channel. Video kali ini aku lagi di rumah dan aku akan kasih unjuk 7 my defected squishy. Yay. Dan let's get started. Yang pertama, ini squishy apa sih namanya, aku nggak tahu, lupa. Dan aku nggak tahu ini sama sekali namanya. Dan aku lupa. Nggak tahu. Dan ini defectednya di sini. Oh my god, ini udah parah banget. Udah gede, dan di sini juga. Terus sini. Tuh, parah. Biarin lah, nggak apa-apa. Tapi walaupun ini nggak slow rising, ini parah nggak slow, tapi ini wangi banget. Dan yang kedua, ini muka apa ya? Emoji. Dan ini kayak udah parah gitu, kayak udah mukanya kayak udah gini. Dan itu ini kayak digini nggak kelihatan, tapi aslinya nih kalau digini nih tuh, robek gitu mukanya. Inilah. Dan ini slow rising, tapi ini salahnya kayak ini udah dari tokonya emang kayak gini tuh. Dan ada tuh, oke lah, nggak apa-apa. Mama aku beliin, tapi aku nggak tahu mama aku yang beliin. Emang dari sananya apa mama aku. Jadi mama aku tuh kayak bikin slime gitu juga, memang slime kayak barengan sama aku. Dan ini kalian nggak tahu kan di mana robeknya? Robeknya tuh kayak udah dari aku pulang, jadi aku gemes banget aku mainin. Dan robek, bukan robek mana ini? Kelihatan nggak ya? Coba please dong, kelihatan dong. Oh my god, pokoknya masih aku lupa deh ini di sini nih. Ini kan lihat keputih-putih. Nah di ini kayak robek, tapi kan nggak kelihatan gitu, kayak aku jangan bilang aja sama teman aku kalau ini kayak agak rusak tuh, kayak slow banget. Dan ini dia tuh paling yang aku suka, jadi ini kayak nggak slow tapi nggak terlalu slow, tapi nggak slow juga nggak dibilang, jadi sedang enak. Dan ini aku sedih banget, kenapa harus rusak? Yang ini please jangan rusak. Dan akhirnya pada rusak dong. Ini yang ini kebuka dan ini kayak abis ditekin kayak copot gitu, tahu apa. Dan ini oh my god, selesai. Dan ini parahnya rusaknya di sini. Rusaknya di sini dan tagnya, dan di sini. Mana ya? Nih di sini nih robek. Nih di sini nih robek. Nih. Aku robekin, aku sengaja. Kayak kecil gitu. Kan kalian ngeliatnya di sini kecil kan? Nih dari ini kecil kan? Coba lihat dari gini gede, tahu? Coba aslinya tambah gede. Nih tangan aku aja lebih. Tuh. Tapi enak kok dari jauh tuh dia emang aslinya kecil, tapi dan kita lanjut ke sini. Dan ini kayak nggak ada tag tuh, kayak cuman gini. Mana ya contohnya? Aku ambil di squishy aku yang di sini. Nih contohnya. Mana ya? Nah, kayak bekas kayak ginian. Tuh tahu, aku kan juga punya pandaban. Tapi pandaban yang my god, ini slow, gak slow tapi ini kayak my god. Oke, udah tuh 2, 3, 4, 5, 6, 7 dan 27. Dan thank you for watching. Jangan lupa like, comment, subscribe. Oke, bye.